Di Belarus. Ok, televidente, nos ta continua. Bo pensa, Tele Curaçao, loke ta noticia, si nos ta trata tur meinta y nos tin señor Gerrit Schotte hunto cu nos, basa riba su decision ayera, conferencia di prensa atardi y anuncia cu e ta dal, e ta dispuesto pa dal un stap atras. E palabra dispuesto of dal un stap atras, esey naturalmente ta trece ke tu bay e cierto confusion y nos tine y nos ta bay directamente pasobra asina nos sistema di trata claridad pa nos esey ta mucho mas importante cu primicia ke tipo cosnan. Señor Schotte, bon bini hunto cu nos. Felizmente un mor bon dia tambe pa tur boso televidentenan. Prome cu tur cos, pasobra awe tambe nos a mira den corantnan tin para dispuesto pa latras, retira, Kua mas ta tin? AD a sa bisa ku bo ta bai for di Staten. Si, sali for di Staten. Kiko kos ta? Na promé lugá, pabien. Selekshon di Kòrsou ta haña su di dos viktoria, entonces e ta importante. Esun di dia sinku di òktober a bai un tiki muchu rustig, dus nos tabata tin mester di e viktoria di ayer anochi. Spannend tambe, no? Empatá, anto despues viktoria. Pabien. Thanks, thanks. Ok, kiko e kos ta? Dispuesto di dal un stap atras. Manera mi a bisa ayera, mi ta kere mi no por tabata mas duidelijk, si Gerrit Francisco Schotte ta e estorbo pa djis despues di elekshon su resultadonan ta konosí, te ainda no tin ni orientashon den direkshon di Movemento Futuro Kòrsou, ku de paso despues di djasabra anochi dies or ta konosí ku e liderazgo di MFK tin mas tantu voto personal ku kalke otro lider den e pais aki, mi ta kere mi tin ku dal un stap atras. Ante stap atras ei ta basá riba ku pueblo di Kòrsou a ekspresá atrabes di e mensahe di e propuestanan ku MFK a trese dilanti seis luna largu kas pa kas ku gobernashon di Kòrsou di e próksimo kuater añanan a rechasá, pueblo a rechasá kategórikamente esnan ku a goberná nos kuater aña largu. Anto pa di tres bia ta skohe partidonan juist den e kampo sosial iskierdista pa goberná e pais aki. Dikon mi ta bisa tres bia? El a sosodé na 2010, kaminda tabata tin un elekshon kaminda e kampo di sí ku nò tabata ta agrupá. Nos ta gana elekshon ku 11 asiento. MFK ta yuda e kampo di sí ku a pèrdè, ku a pèrdè e mayoria di 11. Nos ta pasa e leinan. Kòrsou ta nase 4 di sèptèmber 2010. 2012 e kampo di e sosial iskierdistanan ta oumentá ku un asiento mas, 12 asiento, i despues di kuater aña e kampo di e parti sosial iskierdista ta oumentá ku un total di 13 asiento. Man kuater, MFK kuater, Kòrsou di Nos Tur Amparo dos Santos tres, Pueblo Soberano dos. Ke men, ora bo analisá resultado di elekshon, Ta imposibel rekonosé ku un partido ta disparsé den e total di e koalishon, ku kuater asiento ta bai sero, anto simplemente ta remplasá e kuater ei ku man ku kuater anto sigui dal bai manera nada no a pasa. Pueblo ta furioso i fonan. Pueblo ta rabiá, esaki no ta e votonan ku nan a vota pa un koalishon sigui den e ruta ku nan a hiba e 48 luna largunan. Anto i nanan mi ta yama mi bestuur djadumingu meinta, dies or, na mi kas. Mi dagelijks bestuur ta sinta huntu ku mi, ku ta mi voorzitter, mi sekretario, mi penningmeester ku mi vicevoorzitter. Anto mirando e votonan personal ku m'a bisa den un email na mi bestuur siman pasá, laga nos warda votonan personal pa mi por definí posishon di MFK pa ku kandidatonan, pa ku mi persona. Anto djadumingu meinta dies or nos a disidí ku nos ta bai buta un rueda di prensa, m'a komuniká na nan mi pensamentu. Anto finalmente, mirando ku djaluna tabata un dia di fiesta, dies dies 2016, nos a disidí di konvoká e rueda di prensa pa djamars sinku or di tardi. Kiko ta? Gerrit ta dispuesto di dal un stap atras pa asina esnan ku pa 168 voto mas ku MFK tin e outoridat pa orientá e gobièrnu nobo. wak den direkshon di Movementu Futuro Kòrsou su tim ku tin un plan di akshon ku a wòrdu aprobá dor di pueblo di Kòrsou. Ya. Pues, tòg un dos dos punto di klaridat. Te na e momentunan aki e kampo, laga nos yam'é, esnan ku a saka diestres asiento ku ta den oposishon, oposishon a saka diestres asiento, boso no a keda aserká ni orientashon ni nada, simplemente boso a skucha djaluna ei a firma e intenshon. Aunke nos tur sa firmamento di intenshon ya e kos ta no sigur ainda, pero boso ta sinti falta ku no a aserká, por ehèmpel den bo kaso MFK, sikiera pa orientá ki desishon òf kon, anto ku e otronan den oposishon tampoko? Sinku di òktober mi a yama señor Renzi Koeiman, e no a, su telefòn tabata será. E dia siguiente mi a yama atrobe, su telefòn a ring, e no a kohe telefòn, e no a yama bèk tampoko. Tambe mi a yama señor Kenneth Gijsbertha, obviamente pa felisitá nan, ku ta na promé lugá e promé yamada ku bo ta hasi. Mi ta tin kontakto ku sobrá lidernan ku si a ku e telefòn, ku si nos a hiba un kòmbersashon di ku obviamente tin dos tin dos new, nan nos bisa dos organisashon nobo ku nan tabata tin un performance outstanding. Un ta señora Moses ku mi a kòmbersá kuné dia siguiente. Si bo weta kon su ex partido ta dispersé anto e ta drenta e ta logra e kiesdeler ta outstanding y nos a hiba e conversacion ey tambe y di mes bo tin señor Amparo dos Santos cu mi ta honesto prome nos a papia duro cu otro m'a felicite pero m'a papia duro cune su ofensanan tabata ta for di lugar. Sin embargo, mi tin cu reconoce cu pueblo responde den su direccion cu tres asiento. Señor Charles Cooper di mes tabata tin un un ausencia despues di eleccion. Pueblo no ta dunele suficiente pa por tin representacion den Parlamento di Corsou. Tambe mi a combersa cune. Señor Rhuggenaath, despues di e votonan personal, m'a felicit'e, pasobra con cu bay bin despues di mi persona, e ta e di dos persona na Corsou cu mas voto personal, siendo cu e no ta lider di su organisacion. Tambe bo tin señora Suzy Camelia Römer, cu m'a manda un message p'e, y asina ey, diferente hendenan cu mi ta reconoce cu nan esfuerso. Anto eigenlijk e ultimo persona cu mi ta menciona ta e unico partido den e gobernacion actual cu a sabi, no obstante di e rechaso den direccion di e coalicion cu awe tin cuater aña sinta, ta logra avansa. Anto esey ta algo di bo reconoce. Y e ta para den e aide memoir cu mi a manda pa señora gobernadora tambe, cu e unico Organisashon polítiko awe den e koalishon aktual ku a avansá no opstante di e rechaso total ta PNP. Awe señor Schouten bayendo bek tòg na e palabra dispuesto. Esei djis pa nos ta duidelijk awe meinta. Bo no a tuma e desishon definitivo ainda di hala atras komo parlamentario ni tampoko lider pasobra tur dos ta menshoná awe den algun korant. No, liderazgo no. No, lider bo ta ainda lider di MFK anto pa parlamentario. E desishon no a kai ainda definitivo. No, nos ta dispuesto basá riba ku nos ta konsiderá ku e pueblo a papia. Anto si. Pero kiko lo pone bo yega na e desishon definitivo? Ku MFK tin un bos den gobernashon di Kòrsou. Pero ken ta pone bo yega na e desishon definitivo? Kiko lo pone bo bisa, oke, awe mi ta hala atras komo parlamentario? Nicole, masha simpel. Movementu Futuro Kòrsou a wòrdu pidí dor di gobièrnu, dor di Pueblo di Kòrsou p'e tin un partisipashon den gobernashon di Kòrsou. Si e freyage ta start na televishon dia sinku di oktober, ku un señor Max Heintje den un entrevista na e otro un kanal ta bisa ku no, nan no ta traha ku MFK, nan ta bai traha ku man, ta tin un stembusakkoord way promé ku resultado di elekshon ta kla. Pero esei ta normal den nos No, e no ta den nos normal, sistema, tò? pasobra ora Periodistanan ta puntra liderazgonan di partidonan ta bisa, No, mi ta dispuesto di traha ku tur hende ku saka representashon di pueblo den parlamento. Esei ta standaard. Ta e palabra ku ta laga bo skohe links òf rèks. E punto ta, liderazgo di un partido awe mester rekonosé ku pueblo a rechasá e goberashon. Bo ta kere pueblo a skohe pa mañan bo tende ku minister di Finansas ta José Jardim atrobe? Absolutamente ku no. E ta zona tur kaminda na Kòrsou. I si partido par ta bai tin kartera di finansas, anto su intenshon ta di buta José Jardim komo minister di finansas atrobe, ta un kiezersbedrog. E koki ta un engaño elektoral. I ta esei ta lokual ta bibando eifonan. Lego mai tur eseinan. Ami ta tuma mi desishon. Gerrit Francisco Schotte a deklará ayera públikamente na pueblo di Kòrsou ku si t'ami ta estorbo pa papia ku MFK pa kambia bida di nos habitantenan, nos suidadanonan den e pais aki, ami ta dal un stap atras pasobra mi ta e último persona den e pais aki ku ke stroba e pueblo di Kòrsou haña e vishon ku MFK a presentá i haña aprobashon. Partisipá den goberashon di Kòrsou i ta p'esei e desishon e ta un desishon difísil, ha Nicole i Glenn, e no ta fásil pueblo. Bo tin voto personal, no tin niun liderazgo, no ta pa doshen voto verschil, ta pa 2000 i piku voto verschil. Mi liderazgo tin mas aprobashon di Pero pueblo. bisando tur No esei, obstante en di tin di esei. aber ku nos demokrasia tambe? Ta asina nos sistema ta. Mi tin 4 aña ta bisa ku e sistema no ta No, funshoná. juist, pero Un no bia mas, obstante loke sí, Begi un bia bisa, mas ta nos pueblo, sistema sí, un ta bia mas asina. pueblo ta hañando e prueba ku despues di, sí, awe ta lokual pueblo ke, mañan ta lokual ami komo polítiko ke. Anto e ko yama engaño elektoral. Mi tin 4 aña ta bis'el. Awe ta un prueba mas. E punto ta, si t'ami ta e estorbo, mi ta dispuesto di hala atras. Si t'ami ta stroba pa papia ku Movementu Futuro Kòrsou, ami ta hala atras. Mi ta bai p'e di dos anunsio. Pasobra si ta bin e otro argumento awor aki, ku Jacinta Constancia ta estorbo pasobra e tambe ta sospechoso, e tambe ta hala atras. Pero Eri, esei tampoko no ta duna bo votadónan, ya, ku no ku bo ta gaña nan, pero ta pa bo nan a vota, o ku bo bai hala atras, kiko esei ta bisa e ora ei di kiko ta sobra den MFK pa bai sinta e ora ei? Nicole, kua engaño ta mas grandi? No, pero ta un Esun ku, pregunta, si abo esun hala ku, atras, si Jacinta hala sí, pero atras, e pregunta no ta ta, lo kua, kende nan a vota p'e tampoko. sí, e pregunta ta, kua engaño ta mas grandi? Esun ku pueblo a rechasá e koalishon aktual, anto bo ta forma un disponibilidat pa tres miembro di e koalishon aktual sigui dal bai den e gobièrnu nobo manera nada no a pasa. MFK ta un tim. Gerrit su vishon ta skibí. Niun hende ku ta bin despues no ta bai reinventá un plan di akshon nobo pa drenta den un gobernashon. Ta esaki ta e malchi. Mi tin un organisashon ku den e último 4 añanan den oposishon nos a sabi di organis'é mihó. Bo ta wet'é tambe den nos manera di a hiba un kampaña limpi. Un kampaña simpel, ku un mensahe. Mi tabata por a opta pa 6 luna di atake riba tur e kosnan malu ku e gobièrnu ke hasi. Nos a bai i nos a opta pa hiba nos propuesta dilanti. Ami no tin miedu ku e pueblo ki ta komprondé i laga di komprondé kiko realmente nos a presentá ayera den e rueda di prensa. Mi ta bolbe ripití. Si e di dos argumento ora ki ta bai bira ku Jacinta Constancia komo number dos ta estorbo, ayera el a bisa nos den e rueda di prensa separadamente, Jacinta Constancia tambe ta dispuesto di dal un stap atras te ora su kaso terminá, ku por sierto segun mi ta dia 17 aki. Ke men, mi tambe, mesun kos, mi ta dal un stap atras, laga mi kaso kaba di terminá, anto despues mi ta fiha mi posishon nobo. Liderazgo di MFK ketu bai ta den Gerrit Schotte su man, mi no ta bezig ta retirando for di polítika, pero sí for di e funshon públiko. Si e funshon públiko ta estorbo pa ami permití MFK su plan di akshon ku pueblo a aprobá durante elekshon di 5 di òktober bin dilante, mi ta dispuesto di hasi esei. Awor, señor Schotte, tòg tin, despues di e konferensia di prensa ayera, ya, di mes ta bin bèk i bo a menshoná kaba, por sierto, pasobra henter e sistema di koalishon, manera Nicole ta bisa i tur hende ta papia di dje, ta asina e sistema ta. Nan ta bai bèk na 2010 tambe kaminda ku a laga para afó ku ocho asiento, pero abo ta tresiendo awor ei ku ta, ya, e gobièrnu òf a lo ménos partidonan mas sosial a gana e tempu ei. Despues ku bo a anunsiá e situashon aki, mesora ta bai bin, sí, pero e peronan ta bin, e peronan ta bin. Pero e ora ei nos a sinta tòg den un situashon ku, ya, Si bo bisa ku señor Sancho a bisa ku esei, esei ta nifiká ku de fakto e desishon aki ku bo a tuma no tin no tin e e sentido mas paso a forma un kos for di dia di elekshon. Kimen e pregunta ta dikon awor i no promé? Esei tambe ta ta kos ku a bin ayera. Anto mi ta kere ta bon pa abo splik'é. Bon, dikon promé no? Masha simpel. E resultado ta konosí awe. Si MFK no lo skohe pa bai ku Gerrit Schotte elekshon, por ta nos lo ta tin sero asiento ora aki. Ta konosí awe ku danki na e presensia di mi, no opstante di tur kalumnia, tur e atakenan, MFK tin kuater asiento. No tin niun organisashon ku sinku asiento na Kòrsou. Ke men MFK ta empatá na kuater asiento ku tur sobrá. Ke men esei ta na promé lugá. Dikon no promé? P'e motibu ei. Pasobra liderazgo di MFK den man di Gerrit Francisco Schotte tabata ta e mihó opshon pa Movementu Futuro Kòrsou su organisashon. Si e tin resultado òf nò basá riba ku nan tin un afsprak òf nò, e punto ta esei ta e persepshon ku nos ta hañando. Kon fásil djis despues di resultado di elekshon nan tin oido i ta bezig ta frei ku otro djaya banda. E punto ta ku pueblo di Kòrsou no sa esei. Ta usando Gerrit Schotte komo argumento pa no sinta na mesa. Ta usando Schotte su situashon personal komo motibu pa alehá for di MFK. Nos a kit'é for di riba mesa. Gerrit Schotte ta dal un stap atras. Si Jacinta Constancia ta e di dos argumento, e tambe ta dal un stap atras. Si Amerigo Dodey ta un estorbo, ban wak. Pasobra p'e mesun kos ku nan ta kuestioná Amerigo Dodey i un aangifte wòrdu hasi dor di señor Mike Franco kontra Amerigo Dodey i no kontra e otronan ku tin ku a hasi mesun kos ku Amerigo Dodey, divulgá lokual a wòrdu papiá den e komishon fiho di finansas, nos ta clear ora señor Koeiman ta di clear ku e onderzoek ku tin gaande riba dje ku m'a komprendé ku el a wòrdu verhoor ya kaba tres bia. Anto no komo testigu, obviamente den un pais no por start ningun strafrechtelijke onderzoek riba abo Nicole a base di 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 nada. Mester tin un sospecho. Ta p'esei bo ta haña e titulo di sospechoso pasobra ta a base di e titulo di sospechoso ta start un onderzoek. Magina bo den e pais aki hustisia ta kuminsá onderzoek tur hende a base di nada. No por. Ke men Amerigo Todey pa nos no ta un problema pasobra asina señor Koeiman ta declear dor di OM ku e no hasi nada. Inkorekto, Amerigo Todey tambe ta deklir. Si e problema ta Gerrit Schotte, Jacinta Constancia, ku ta e argumentonan ku por bin riba mesa sigur esun di mi tei kaba, mi ta dal un stap atras. Bon, nos ta baba un break. Prome ke esei tòg tin dos kos masha importante ku mi ta kere pa ku Tele Curaçao mes ta hopi importante pa nos bisa. E prome ta lider di man ta ta serka nos despues di elekshon i mi a hasi e pregunta ei ku si ta tin Blokenan firma ku kos el a rechasá esei kategórikamente. Anto di dos, mi kier a manda felisitashon pa nos analistanan despues di elekshon. E loke a pasa aki, señor McWilliam a tresé dilanti den e anochi ei. El a bisa, el a antisipá i básikamente asta atvertí ku si e opstákulo aki kita, bo no tin mas motibu pa no sinta i kòmbersá a lo ménos ku e partido MFK. Señor Rufus McWilliam a tresé un dia despues di e elekshon aki na Tele Curaçao nos analistanan ku sa di polítika vasto i mi kier a felisitá nan awe meinta paso tur loke nan a papia ta resultando e hasta intenshon di formashon Ku ta e kuater. E kuater Si, nan laga mi pret gabinet of funda nada, pero e partido. E kuater esun mas popular. Esun mas popular, korekto. Asta esei anto huntu ku e asuntu di si e lider di MFK ta un opstákulo, si e bisa ta latras, bo no tin niun problema mas pa aserká. Esei Rufus McWilliam a trese un dia despues. Mi kier a felisitá nan p'esei. Bon, nos ta baba un break. Ora nos ta bèk, nos ta kontinuá. Ku lider di MFK Gerrit Schotte. Extra Plus. Úniko den su estilo. Djis display notisia promé ku wega i número Kòrsou. Bo tin un produkto ku bo ke bai pone riba merkado? Bo tin un kampaña ku bo ta bai kuminsá kuné? Bo tin un aktividat ku bo ta bai organisá? Tuma kontakto ku nos di Extra Plus i nos ta hasiel un notisia èkstra aki den Extra Plus. Y nos ta bek den e parti final aki di conversacion cu lider di partido MFK, señor Gerrit Schotte, despues di su anuncio ayera, su disponibilidad pa hala atras, si ta esey ta loke ta stroba e acercamento pa loke ta trata MFK den gobernacion. Señor Schotte, finalmente, ya, pendiente awor pa loke ta bay sosode, algun reaccion a cuminsa sali caba for di despues di bo declaracion djayera, entre otro di lider di par, señora Zita Jesus Leito, cu ta mira esaki atrobe como un di bo tacticanan laga nos bisa, of strategia. Kico bo opinion ta riba su reaccion? Ta un strategia, obvio toch? Pero ta e strategia pa garantisa cu pueblo tin un accion, un plan di accion cu nan a aproba sinta den gobernacion. Anto si ta mi ta estorbo mi ta hala atras. Si, e ta un strategia. Obvio, ta e, ta e, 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 mi ta bolbe ripiti, e no ta facil, eh. Bo ta aproba dor di pueblo, bo ta reconoce dor di pueblo, bo votadornan, e 8854 votadornan, mi ta gradici boso pa boso voto. E 12671 votadornan di MFK, mi ta gradici nan pa nan voto. Nos no ta bezig ta defrauda nan, al contrario, mi ta bezig ta buta mi mes na di dos luga, do mi ta butando bosnan na prome luga. Si ta mi ta estorbo, mi ta dal un stap atras. Ta esey ta locual mi ta haciendo. E ta e estrategia humilde di un lider cu ta reconoce cu si ta pa su falta ke ninga di sinta cu e team di MFK, mi ta dal un stap atras. Esey e ta, e no ta nada otro. Y señora Zita Jesus Leito tin rason. E tin rason, 100% rason. Un dje partinan tambe den articulo e ta bisa cu si bo no ta cansa di manipula e pueblo di Corsou. No, esaki ta manipulacion. Esaki ta algo cu, por ehempel, e tin cu bay defini awor aki cu e ta dal un stap atras pa Rhuggenaath bin dilanti. Esey ta cosnan cu automaticamente bo tin cu haci, no aki 20 dia, mesora. Ami a haciele awor aki, mesora. Despues di eleccion, despues cu voto personalnan ta sinta, ami a yama mi dagelijks bestuur, anto ami a sinta combersa cu nan. Ta nan a propone na mi. Ami a propone na nan cu si ta mi ta e estorbo pa pueblo di Corsou haña e gobernacion cu nan a scoge, pasobra nan a scoge pa e partidonan di e campo social izquierdista pa nan haña nan gobierno cu nan merece. Anto esey ta e mensahe cu nos a manda ayera y ami ta na di dos luga, ami no ta na prome luga. Ya. E ultimo pregunta pa mi ta kere pa awe sigur nos no por laga bo bay CSC y henter e asunto cu bo señor Schotte ta manda informador of a lo menos bo bo candidato pa informador pa gobernador adelante henter un cos pero nos sa cu e prome dos partidonan y nos aki na Tele Curaçao t'ey pa educa nos pueblo tambe ta e prome dos partidonan grandi normal sa hacié. Es mas, enemigo, contrincante, como cu yam'é mes a aproba e loke ba haci. Pero mi ta comprende dicon el a bira awor aki un problema. Pero dicon lo ta bon pa bo splica cortico dicon ba hacié cu ba bisa gobernador ken MFK ke como informador? Bon, e bishita na gobernador ta p'esey, pa duna e bo advies. Kora bon, e ta mete den politica, t'ami ta e politico, dus t'ami ta haci politica. Ademas, un ta tin orientacion cu mi, dus ami nunca por a menciona e nomber di otro banda. Nan un papia cu mi, nan no a papia cu nos. Ke men, den nos analisis, ken lo por tabata tin un acercamento neutral pa trata di cruza plannan di accion, pasobra pa MFK un ta cartera ta importante. Mi, mi ta duda cu awor aki e partidonan aki a papia over di cartera prome cu nan a papia over di contenido di e plan di gobernacion. Nos a wak. ku den e persona ei ku tin un status di eks presidente di parlamento, ku tòg mei mei di e último seis añanan a keda neutral, e tabata ta direktor di Landsloterij, nos mes a nombr'é nanan komo direktor interino. Wak, mi ta e úniko organisashon polítiko ku a kue hende di otro organisashon polítiko duna nan nan lugá na momentu ku nan a sali e mihó kandidato. Norberto Ribeiro, eks minister di par Hustisia, e tabata na Washington, el a solisitá pa e puesto di hefe di Wetgeving Juridische Zaken. Ora su resultado drenta komo e mihó, e number un, nos a nombr'é den Raad van Ministers. Dudley Lucia, mesun kos. Ta un persona, un nòmber ku meimei di e bashí, e vacuum, di no ta tin ningun kombersashon orientativo ku ningun otro organisashon, ta e nòmber ku a pop up. I ta esei ta lokual nos a proponé, Gobernadora. I finalmente, señor Schotte, klaro nos lo keda pendiente pa wak kiko ta bai sali di esaki, pero un palabra ku keda usá hopi pa loke ta e elekshon aki, pa deskribí e elekshon aki tabata sorpresa. Bosnan a verwagt mas komo MFK? No, mi ta kere nos tabatin tur kontratiempo ku bo por pensa di tin. Despues di wak kon un organisashon polítiko sintá den gobièrnu, gobernando ku tres ministerio, di Ekonomia, Hustisia i di BPD a bai atras na sero, mi ta hopi kontentu ku nos resultado. Pasobra nan niun no a haña lokual nos a haña di atake. I tòg nos ta kinanan pará ku kuater asiento den Parlamento di Kòrsou pa e próksimo kuater añanan. Anto nos ta nos ta respetá esnan ku a vota pa nos, esnan ku no a vota pa nos. E intenshon ta ku den nos plan di akshon pueblo rekonosé presensia di un outoridat ku por kambia realmente bida di nos habitantenan. Anto ta esei ta lokual nan ke wak. Nan ke wak e awor aki den implementashon. Anto ta p'esei E stap di buta Gerrit na di dos luga anto pueblo na prome luga. Ok, señor Gerrit Schotte, danki di tabata huntu ku nos Danki i na boso. trese e klaridat ku nos tabata buska. Naturalmente nos ta tin hopi mas ku por a bai, pero nos tempu a bai. Laga mi bisa asina aki, éksito den e dianan ku ta bai sigui i forsa i ban mira Kiko por bai sali afó di e desishon ku bo a tuma ku finalmente lo logra e meta ku bo ta tin pa a tuma e desishon aki ayera? Sigur. Danki. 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 Ok, nos no tin polisial kora. Sí, nos Inge Marta ku Brother ta ku vakansi. vakansi. Ora kos Meresidamente. pasa sí e ta pasa, pero awor aki e ta ku vakansi. Esei ta nifiká ku nada no pasa o kos No, tan no, no. grandi un Aki pasa? rato den Telenoticia lo tin un Kos tan reportahe chikitu grandi sí, no pasa. sí. Ok. Nos ta bai.